Halleluiah. Hello. Okay. Pasian min phatna in ah Halleluiah thumvei i vekin ah awng zihziah lai phot ni le, Jesu min tawh. Halleluiah. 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 Amen. A nuamin tu ding hi hang. February ni 8 ni, tuni, 2020. Tukum a dingin ah khangno service a nih veina, a zan nihna hong zangsak Topa'n minthanna khempeuh tang masa ta hen. Khangno service pen nuam mahmah gige in ah, Pasian hong ompih den in ah, tuni zong phatnate ahi zongin, tua khit tak ciangin ah, sermon thupi tak mai, ya, sanggampa Nau Tawng tung pan i za a nakpi takin ah i lungdam hi. Khangnote tung panin ah Pasian thugen nuam a sa, Pasian min phat nuam a sa, Pasian thugen a cimtak thei lo honkhat a omna ding thu i nget hi in ah Topa in ah hong dawng in ah ama hoihna teng musak zel Topa tungah lungdam i ko sawnsawn hi. Vaihawmte vaihawmna thupi sim in ah, thupi bawl in ah, sermon pia dingin ah hong dingto ka hi a. Tua hi kei leh bel, tena teng tawh kei bang ka kha gil a vah ta hi in ah, hun zat pen a tom a thupi hi lo in ah, sau a thupi hi lo in ah, i vaihawmna, i kizahtakna zong i biakpiakna kihel in ah, tua khit tak ciangin ah Topa ompihna hih lai mun san ah a biakbuk siangtho sungah a lamdang tak Topa hopihna za lai ding ahih manin ah i lungsimte Pasian thu ngai dingin ah, kiging ni cih tua zong zawn phapha ing. In tua hun tomno sungin ah makaite tawh kikup theih pak hi leh bel, sermon picing mahmah nih a gen nuam nih a kiding dih lian mawk in ah maikal a khat hong khento mai ve ua cih phial ding hi in ah, hih hangin ah thu kikup hun hi lo a, gen hun ahih tak ciangin ah tuni takin ah ken zong ka gen theih bangbang kong gen ding a, tukum i khangno PYD te i thubulphuh pen mukgah, fruit, the fruit of lip. A Lai Siangtho King James ah bel, the fruit of our lips. Eite i mukgah ci hi in cin. Tua in ah tuni in ah Hebru Lai Siangtho sung bulphuh in ah khatvei thu i ngaikhawm leuleu ding a, Lai Siangtho simna dingin ah, dena i a sanggampa zong sim khin in ah, ken zong tua mun san kong sim ding. Bang hang hiam cih leh, kumbul i cih pen i thubulphuhte deihtak mah i gen zong i lungkim in ah, tua khit tak ciangin ah maikal ah zong a gen den zong gen to zel ding a, Lai Siangtho i cih pen i simsa teng mah sim kikkik lehang Pasian hopihna pen a thak a thak a i lungsim zong no suahsak ahi ve. Tua pen Pasian humop ahihna a kilatna hi. Topa minthanna tang ta hen. Hebru Lai Siangtho a lian 13, a neu 1 pan a 17na ciang bulphuh in ah, sermon kong kigin dan hi in ah, ei Lai Siangtho in ah, hiah kei tawi version tawh, bang hang a version kici hamtang hiam cih leh, tuhun tak ciangin ah version tuamtuam tampi tak ei pau nangawn ah zong om in, kei tawi version tawh kong sim ding a, Hebru Lai Siangtho a lian 13, a neu, a sau sim in hong sim ning maw. A neu 7na panin ah 16 ciang, 17 ciang sim deudau ning ei, kei tawi version tawh. A yang i bulphuh zawk deuh in ah, hiah Manglai zong ciangin ah media te nong huh in cin. Note hong uk a, Pasian thu hong hilh mite phawk in. Amau nuntak zia ngaihsun unla, a upna limte uh na zui un. Jesu Khrih pen zani tuni a tawntungin kikhel loin a om tawntung hi. A tuam dangdang, a lamdang thuhilhnate zui kei un. Bang hang hiam na cih uh leh bangmah phattuamna a piangsak zo lo ding. Amaute in a buaipih uh an le tui hang bek tawh hi loin, a hong hehpihna thupha hang bek tawh na lungsim uh a kip le a hoih ahi bek hi. A neu 10na ah, eite in biakbuk sungah biakna nasemte in an nek theihna ding thu a ngah loh biakna tau khat i nei hi. Bang hang hiam cih leh Siampi Lianpa in mawhmaisakna ding ganhing pumpite a site siangtho mun sungah a tumpih khit ciangin giahbuk pualamah mei-in a haltum hi. A neu 12. Tua mah bangin Jesu in ama si tawh mite a sianthosakna dingin khuapi kongkhak pualamah sihna a thuak hi. Tua ahih ciangin eite in amah tawh bawlsiatna thuak khawmin giahbuk pualam ama kiangah pai ni. A neu 14. Bang hang hiam na cih uh leh eite in hih lai-ah a kip ding khuapi i nei kei a, ahi hangin a hong tung ding a kip khuapi i zong hi. A neu 15. Tua ahih leh ama min ah i muk tawh mawhphelna gah ahi phatna biakpiakna, phatna biakpiakna, i vekin ci dih ni, lekha ni thum. Phatna biakpiakna, the sacrifice of praise kici maw, the sacrifice of praise. Phatna biakpiakna ahi tawntungin, a tawntungin Topa kiangah pia ni. Thupha bawl ding khat le khat phatak a kiho ding na hanciam un. Bang hang hiam na cih uh leh tua bang nasepna hangin Topa Pasian a lungkim hi. A neu 17na, na makaite uh thu na mang unla na zui un. Bang hang hiam na cih uh leh amaute in zong amau nasepna uh pulak ciat pelmawh ding ahih bangin note nuntakna uh zong hong vil hong kemsuak uh hi. Amau nasepna van giksuak lo a lungnopna a suah theihna dingin amaute thu na mang un. Bang hang hiam cih leh tua bang hi kei leh amau a ding dahna suakin note a ding phattuamna om lo ding hi. I simkhiat Lai Siangtho Pasian a humopsa i tanciat a ding thakin Topan thupha hong piaksak ta hen. Mukgah cih tua bulphuh in ah Hebru Lai Siangtho a lian 13 sung a bulphuh in ah gen ding hi hang. James Lai Siangtho bulphuh in gen ding hi leng, mukgah kici lo, mukgah tawh kigen thei lo ding, lei cih tawh kigen ding hi. Lei thu, lei thu, lei thu cih a deihna bel kibang kha ding ahi ve. Ahi hangin ah Hebru Lai Siangtho tungtawn gen ding ahih manin ah mukgah cih hi in ah, i tukum khangno PYD te i thubulphuh hi, the fruit of lip. Mukgah i cih pen sensang mahmah sa ing. Yonsei University a kici, Korea University lakah a minthang mahmah khat a kihel, a Lai Siangtho lam zong doctorate ciang offer uh in, leitung lam zong a tuamtuam doctorate ciang mah offer uh. Ka laisim ngei khat ah tua Yonsei University pana leitung lam PhD a ngah i a dissertation, a thesis gelh pen bang hiam cih leh, miksi a keng a taklam a khat bekbek in nasepna, tua pen maiza nih gelh in ci hi. PhD a lakna dia. Miksi tangthu hi leh haksa lo ve. Miksi in bangci nasep, miksi in an bangci kholh, haksa lo. Ahi hanga a miksi a veka zong hi lo, a khepi, a khe khempeuh zong hi lo, a khe a taklam a tua a khepi bekin nasepna gelh in cih pen haksa cih taka haksa cih ciat lai zang ahi ve. Specialization a ci uh. Tua dan hi. Mihing i nuntakna, Khristian nuntakna cih leh pen haksa lo hi. A veka tang gen theih hi. Tua tak ciangin ah, Khazih khekhap zui un cih gen hi leh zong tua general suah mahmah hi. Ahi zong khangnote i tukum i thubulphuh bang hiam cih leh, i muk i a gah, muk gah. I khut zong hi lo, i ngaihsutna zong hi lo, i kha nuntakna khempeuh zong hi lo. Tua i nuntakna tuamtuamte sung pan i muk i a gah bang hi ding hiam cih tua tukum khangnote thubulphuh genkhawm ding hi hang. Topa'n i tanciat adingin thupha hong piaksak ta hen. I vek khempeuh in muk gah ci kik ni leh. Hehpihna tawh hiah a Manglai, a King James Version pan en ni in ah, a tamzaw in ah English version, Manglai zong thei i tak ciangin ah hehpihna tawh media ten huh hen la. A Manglai ah pen kician peuhmah in ah, i vekin simkhawm dih ni, a khan ni thum. By him, therefore, let us offer the sacrifice of praise to God continually. That is the fruit of our lips, giving thanks to his name. Ama min ah i muk tawh mawhphelna gah ahi phatna biakpiakna ama tungtawnin a tawntungin Pasian kiangah pia ni. Hih mun sanah, that is, therefore, cihte pen Manglai ah a thupi mahmah hi ve. Thu khawng, thu khawng kigen, kigen in ah, therefore, a cih leh a zom lian pen a gen nop i a thupit mahmahna, that is, i cih leh hih lian hi ei tua a gen nop, hih lian hi a deihna cih pen that is khit ciangah om mah hi ve. Thu khawng kigen, kigen in lai kisimsim na, but a kicih ngeingei leh i dip ong kosak ahi ve maw? Nang na mel hoih mahmah in la zong siam mahmah cin, but a cih lian le bel hong dip kuat huai peuhmah ve. A kisam khat om cihna. Ahi zong but in a i dip ong kosak in, that is in a phi hong pia lian ahih manin ah, therefore cihte in a phi, a answer hong pia lian ahih manin ah, tua khit lian a, a laimal pen thupi mahmah hi ci ka gen nuam hi. Tua pen bang hiam cih leh, that is the fruit of our lips, giving thanks to his name. I muk gah in ah, ama min ah lungdamna i puakpuak, lungdamna a tam theithei i gengen pen i muk gah ding hi ci hi. Pasian tungah lungdamna tampi i muk in a pulak leh tua pen na muk neih man om cihna hi. Muk nei veve. Muk lungkhamhuai pawlkhat om ahi ve maw? Muk lungkhamhuai pawlkhat om. I nuntakna sungah bang manmawh penpen in na ngaihsun vua le? I muk mah manmawh pen in ngaihsun ing ei. Amah Hebru Lai Siangtho tungtawn a gelh, a gen i mah banga muk ken hong ci den ding, mate lei ci lo ding, a deihna kibang ngaihsun lehang. James hi le bel lei cih kul ding in ah. I nuntakna sungah na khat peuhpeuh a ngak lah den bang hiam cih leh i muk ahi ve. Ngak zo lo. I muk in na khat peuhpeuh pen nawh nuam e. Ha bang nawt leng pen damtaka nawt ziau ding pen hi cih den kei mate. A nawh theih pen a, a kuan hong nawh hi tuan lo mate. I muk in pen na khat peuhpeuh ngak lah hi e. Ngak zo lo. Manmawh den. Ngaihsunsun, i ngaihsutsut pen sau veipi tak hi in ah, a hoih zong ngaihsun, a sia zong ngaihsun, mihing i cianga leitung vai-a ngaihsun, kha vai-a ngaihsun tuapnawmna nei. I muk in a gen cianga nawh taka gen e. I muk in pen na pen ngak lah mahmah hi. A hoih ahi zong, a sia ahi zong. Ahi leh Lai Siangtho simna ah, dina ia sanggampa nau tawn zong tampi tak gen khin in ah, Hebru Lai Siangtho a lian 13, a neu 1-na ah bang gen hiam cih leh, sanggamte aw, hi lo, sanggamte ki-itna kipsak tawntung un. Sanggam ki-itna kipsak tawntung un. Sanggam ki-it tawntung ding ahi hi. I muk gah a i hat theih nading na tua teng pen ken tuni takin kong gen khawm nuam a. Hih pen Hebru mite piangthak, si tui kha tawh a piangthak mite tungah laikhak hi in ah, piangthak lote tungah laikhak hi lo hi. Piangthak mite pen sanggam ki-itna a nei tawntung dingte hi hang. Tua pen i muk den ciang gah pha i suah theihna ding hi. I sanggamte it ding hi. Lai Siangtho sungah bang ci hiam cih leh, Jesu in hih ka sanggampa tungah na bawl bangbang kei tungah hong bawl na hi hi uh hi. Israel minam khat ahih nak leh man ka sanggam kici ngiat uh ahi ve. Tua in ah hih lamah Mangkangte bang a diakdiak Reverend Doctor khawng hi in ah sia zahtak pipi in amau Reverend khawng kici lo, Doctor khawng kici lo in, Brother Brown, Brother vive, sanggampa, sanggampa, sanggamnu ci dan a kiho uh e. Lai Siangtho kammal bilbel sa ing. Ei bel sia pipi sia bang kici kha kei leng pen khonunga thuak di tam thei mahmah maw. Reverend pawlkhat bang a Reverend REV ci kha lo in ah sia khat ci leng bang i thuak di pawlkhat a khonunga om thei e. Lai Siangtho kammal ah, Hebru kammal ah, Hebru laikhakna ah sanggam ki-itna na kipsak un. A nihna bang ci hiam cih leh zindona na hahkat mahmah un. Khat le khat hoihtakin ah acquaintance, hospitality, hoihtakin ah na kimaitai un. Hoihtakin ah na kiho un. Hoihtaka zin kido ding. Hebru Lai Siangtho i tua tukum a i thubulphuh tangin ah thang pia hi. Tua tak ciangin ah a neu thumna bang ci hiam cih leh haksatna thuak mite, thongkia mite na na hehpih un. Haksatna thuak a om leh no thuak mah bang ngaihsun unla, haksatna a thuak khat peuhpeuh na hehpih un. Sanggam ki-itna panpan mate, tua ciangah zindo hahkat ding ci. A neu lina ah nupa kitenna na thupit ngaihsut mahmah un ci hi ve. Tua pen nupate a ding hi lo in ah, nupate ding zong hi in, nungak tangvalte ding hi zaw lai ve. Mi khempeuh in kitenna thupi sim ta hen ci. Kitenna cih tak ciangin ah a nuai-ah nu le pa tawh omkhopna ahi zongin ah ci ahi ve, siangtho takin ah na om un. I muk in, den ciang muk gah a gawl ding hi in ah, a tua bek sermon dingin ah kiging lo ka hih manin ah, a tangah a context a sermon a kiging ka hih manin ah, i muk in ah Pasian min a thangsak, Pasian min i nuntakna sungah a kilawh denna ding, a nuntak tawntung theihna ding na bang ci, i nuntakna pen nu le pa nuntakna siangtho a i om leh Pasian min i phatna, Pasian tungah phatna biakpiakna i piakna pen siangtho ding hi a cihna hi ve. A telsiam nin Topa'n na hong sem ta hen. Nu le pa tungah gen ning ei. Tu laitakin ah pulpit tunga siate sermon bek tawh kha an vakna kicing nawn lo hi. Siate nasep nang tua bek tawh kicing nawn lo hi. Bang tawh i hel ding thupi mahmah hiam cih leh, nu le pate in a tawm penpen khatvei bek, kal khat in khatvei bek, na tate un a bang phone khoih hiam, bang teng en hiam cih pen a tawm penpen hun na bawl uh tak ciang tua pen i sitsi ding hun hi. Tukum pen i khang hun pen media ministry kici in ah, a diakdiak hi UPCI khawng hi ta leh pawlpi lian mahmah honkhatte bangin amau media ministry ah tua nak hel mahmah uh hi. A tawm penpen kal khat in khatvei bek, na innkuanpihte in, na zi na tate in a phone uh bangci zat hiam, a computer uh bangci zat hiam, khatvei bek sisi un. Pulpit tung pana thugen bek tawh i pawlpi mite siangtho zo nawn lo hi, cihna hi. Topa'n tua dingin ah i pawlpi sungah a lamdang takin na hong sem ta hen. I phone a sia hi lopi. I phone sungah hoihna khempeuh om, a siatna khempeuh om. I phone bek hi lo e. Lai Siangtho nuh sung nangawn ah zong Pasian thu i cih pen thuman thutak bek hi in ah, hih sungah sihna thu zong om ahi ve. Kithahna thu zong om hi. Satan thu zong om ahi ve. Satan thu bang deihtak gelh ni ci leng maizang a kigelh thei hi. Lai Siangtho sung tungtawn a Satan thu bekbek. Tulai-a khagina lote nasepna a pha lo, Satan thu bekbek. Lai Siangtho i cih pen thuman thutak hi in ah, ahi zongin ka gen nop pen bang hiam cih leh, i nuntakna ah a sia zong om, a hoih zong om. Lai Siangtho sungah a sia zong om, a hoih zong om. I pawlpi sungah a sia zong, a hoih zong om. Pasian ompihna zong om, Pasian ompih lohna zong om. Ahi zongin nang tua bang a sia le a pha ahi zongin, a hoih zong, a hoih lo zong ahi zongin, khantohna ahi zong, kiamsukna, na khempeuh i nuntakna tawh tonkhawm sung panin ah, nang bang dingin kizang na hiam? Na muk bang dingin zang na hiam? Na muk na zatna bangbangin nang tua tawh kizang na hi hi. A telsiam nin Topa'n na hong sem ta hen. Ka gen theih zel, kikhopna khat om hi. Ei bang kikhawm, kikhawm in ah, ciahtak cianga i kikhop dan, i gen dan kibang vet lo mate. Tuni sermon nasia mahmah nih om, a ci om ding. Sermon nih nih kisam kei vo, mi hizah kikhopna ci zong om ding. Ka laisia tuni praise and worship la, i la tua tha ngah taktakin ka lungsim hong zo taktak a ci zong om ding hi ve. Ang pawlkhat ten tun tak kikhop bel nuam kei sam ei. Thugente bang, tuni bang, tukum bang i khangno teng makaih dan tawmcik khat a kilamdang om mate, chairman a sem suak om in ah, hiah chairman pan bel hun hong ap suak ahi ve maw, a tawp dong hong zang in ci. Lungdam. Ei lamah bang sermon-te ki-ap suak lo in ah, chairman ten sermon khit ciang a hong dingto in ah, tuni hunpipa thugen teng lak panin ah ciapteh tak dingin ah khat om hi. Nai khat sung te san liang a kitom kei pen aman khat bek ciapteh tak hong sa e. Tha ka ngah, tha ka ngah mahmah bel tua a tawpna ding a cih pen hi cin. Ei thugen khempeuh pen a tawpna ding cih kammal bek aman thangah dia mipi hanthawn e. I zak bangbang, i muh bangbang pen i genkhiat dan kibang lo ahih manin ah, a hoih i gen a, a sia i gen zong i gen bangbang a kizang ding a ei a om hi ve. Tua ahih manin ah nang le kei pen Pasian min tawh na sem, Pasian min a neite dingin ah sanggampa sa nautuang cih mah bangin ah, tua Jesu min a kemte, Jesu min a neite, Jesu min vangliatna tawh na a semte ahih manin, i kam pen Jesu min a neite i nuntakna tawh kam a zang ding Topa nang le kei hong deih hi ve aw. Halleluiah. Khut beng Topa min khatvei pahtawi leng ut veng aw, tua vai tawh kisai khatvei pahtawi leng ut veng aw. Topa minthanna khempeuh tang kik ta hen. Tua ahih manin ah Hebru Lai Siangtho sungah paisuk zanzan hang in ah, Lai Siangtho Lui ah biakpiakna a kicih nak leh sisan luang lo cih bang lo hi. Elijah in biakpiakna pia, Moses in biakpiakna pia, Abraham in biakpiakna pia, Jacob in biakpiakna pia, Noah in biakpiakna pia, Abel in biakpiakna pia. Biakpiakna a kicih limlim nak leh sisan pha lo a biakpiakna om ngei lo. Sisan tawh Pasian kibia. Biakpiakna cih tak ciangin ah ei hoihsak dan a biak zong thu tuam in, Pasian hong san ding biakpiakna kisam ahih manin, Pasian i biakpiak, Pasian i deihna dan a a piakhate kisang in, Pasian deihna tawh kituak lote kisang lo hi. Bang hang hiam cih leh ei hoihsak dan a, agenda a pai nam hi lo, mihingte geel nam hi lo in ah, Pasian i san nam biakna ahih manin ah. Tua ahih manin ah Lai Siangtho sungah bang ci hiam cih leh, na gan gawh biakpiakna uh ka cimtak hi, Pasian in ci e. Hun khat lai a sang mah hi. Ahi zongin ah Pasian a tawpna bang ci, Amos Lai Siangtho, Hosea Lai Siangtho sim tak ciangin ah, na gan gawh biakpiaknate uh ka cimtak a, na gan gawh biakpiakna meikhute namsia ka sa hi, a cih hun Topa nei ahi ve. Ahi zongin ah thukhun thak tak ciangin ah, den a i cih mah bangin ah, Jesu Khazih pen Lai Siangtho Lui sungah biakpiakna khempeuh a lim etsakna hi a, amah man a taktak hong sep tak ciangin ah, si den a, Hebru Lai Siangtho lian 13 a neu 10na pan i simsuk tak ciang bang ci hiam cih leh, siampite in ah biakpiakna gan, biakpiakna kum khat a khatvei a piak uh Paisan Pawi a biakpiakna tuuno, mipi khempeuh Israel minam bup mawhmaina dingah a kigo tuuno ci ni. Tuuno pen mi khempeuh mawhna hanga a thuak dingah kigo ahih manin ah, tua gan gawh biakpiakna pen kuamah mah in ah, siampite zong nek khuan om lo hi, a tate in zong nek khuan om lo hi. Mite i mawhna hanga mawhmaina dingah Pasian tungah a kipia, a kigo sa pen kuamah in nek khuan om lo. Siampi lian penpa ahi zongin nek khuan om lo. Siampi lian penpa i zi ahi zong nek khuan om lo. Siampi lian penpa i tapa ahi zong nek khuan om lo. Ahih manin ah tua biakpiakna sisan pen siangtho pen munah kipaipih a, ahi zong tua a sisan ahi lo a sa khempeuh pen khuapi a pualamah kihaltum hi. Jesu in ah tua etsakna khempeuh ama nuntakna tawh hong lah tak ciangin ah, nang le kei mawhna tanga ama nuntakna hong kipiakhia, ama nuntakna pumpi pen, a nuntakna, a mihing nuntakna pen khuapi sungah, biakinnpi sungah, Jerusalem biakinnpi sungah kigo lo zaw in ah, mi mawh, nang le kei mawhna lian lua mahmah ahih manin, siampite in ah hun lui le biakpiakna piak dan a li, a lim, a etsakna pen a taktak tawh hong hih tak ciangin, khuapi sung ahi lo, biakinnpi sung ahi lo, siangtho pen mun, leitung mite siangtho pen mun ahi lo, leitung mite mitmuhna a nin penpen dingah kingaihsutna mun Calvary mualah Golgotha mualah, khuapi pualamah ama luang haltum in ah bawlsiat in om in ah, khuapi pualam panin ah nang le kei hong tankhia hi. Ute naute aw, tua mah bangin hiah Isaiah pan a gelh mah bangin ah, Paul in a gelh mah bangin ah, Topa Jesu zong khuapi sung ahi lo, khuapi lam panin ah nang le kei mawhna puakhia in biakpiakna ding a kigawh mah bangin, i nuntakna zong khuapi sung ahi lo, khuapi pualamah kipumpiakin, ama min hangin daina i thuak le zong thuak in ah, muhdahna zong i thuak in ah, ama min sungah a kipia dingin ah Topa nang le kei hong deih hi. Halleluiah. Topa minthanna tang ta hen. Pasian min tawh kalsuanna ah a nuam bek om, a nuam bek cih bang hi thei lo hi. I hamphat dan, nipi sima biakpiakna i nuamsa mahmah, lam ziahziah, nuamsa tawntung, i hamphat dan. Ahi hang Pasian ama min tawh kalsuanna nuam a sawt tawntung dinga hong deihna mun a om hang, ama min tawh kisap nak leh thuak zong i thuak ding pawlkhat om ding hi cih pen a kizo sinsen in Topan khangnote thupha hong pia ta hen. Halleluiah. Na nuntakna pen a nuam penpen na om hun zong om kha ding hi. A nuam lo penpen munah zong na om khak hun om kha ding hi. Nang nopsak le nang nopsak lo, tuni takin a thupi lamah ka gen nuam kei a, ahi zongin Jesu min a nei, Jesu min tawh na a sem na hih manin ah tua thupi zaw hi. Sawltak Lai Siangtho a lian 15 a neu 14na ah bangci bang gen hiam cih leh, no Gentile mite pen ama min sungah sap mite na hi uh hi ci ahi ve. Lai Siangtho tua i version pawlpawl ah ama min cih bel tampi tak a kihel lo e. Tua i thubulphuh nangawn zong ama min hong dau gen mahmah mate hih bel Sia Ngul Khua Pau Lai Siangtho version hi in ah, tampi tak a version hoih sa peuhmah ing in ah. Gentile mite pen pampai mite tuam, a tuam om mite hi a, ahi zongin bang hangin ah Israel mite tawh a kibang khat a hong gawmkhawm thei hiam cih leh ama min tawh hong gawmkhawm hi ci hi ve aw. A tatkhiatna te bel hi mah, ahi zong ama min na san neih tak ciang, ama min na neihna hangin ah Israel mite tawh Pasian i deidan lohna mun ci mai ni, huang khat a i om theihna pen a Jesu min hang na na hi zen hi ve aw. A telsiam nin Topa na hong sem ta hen. Jesu le midangte kibat loh, i kibat loh zia gen thei zel ing. Kumpite khong i pahtawi tak ciangin ah Donald Trump vang nei sam ei, thu nei zo sam ei, a kamciam bangin na khempeuh tangtungsak zo i gentehna in. Aung San Suu Kyi Nobel Prize ngah ding kilawm hi, zong thuak zo hi zong, mihingte i gen le a min kigen lianlian ahi ve. Aung San Suu Kyi le Aung San Suu Kyi a minpi ama i proper name, a min taktak kigen. Pasian pen tua bang hi lo, Pasian le mihingte kilamdanna. Jesu minthang ta hen, Jesu min i pahtawi hi, a Jesu le a min pen kizang khawm in a kipahtawi hi. Mihingte le Pasian a kilamdanna tua hi ve. Sia Suan Khup min i pahtawi hi cih bang thei lo. Sia Michael min thang semsem tan cih bang om thei ngei lo. Mihingte zong Satan zong vantungmi Michael ahi zong, Gabriel te zongin a min i gen le ama min lian a Gabriel bek gen ziau in. Gabriel min lian mahmah hi cih bang om ngei lo. Ahi zong nang le kei biak Jesu pen, a Jesu le ama min, ama authority pen, a vangliatna, a thuneihna pen a min sungah aman thupha pia ahih manin ah Jesu le a min pen kikhen thei lo hi. Tua ahih manin i Lai Siangtho simna bangci, i thulu ah bangci hiam cih leh, mukgah, nang le kei in mukgah i neih theihna dingin ah ama min ah lungdamna i pulak ding ahi hi ci. I kam tawh ama min ah lungdamna i pulak le, ama min zangin lungdamna i pulak le, ama min i pahtawi tawh le i muk in a manpha muk a nei ding cihna hi mawk ahi ve. Topa minthanna tang kik ta hen aw. Tua pen in ah ka gen mah bangin ah thuciam lui hun lai-in ah biakpiakna ahi limlim nak le sisan pha loin biakpiakna cih om ngei lo a, ahi zong thukhun thak tak ciangin ah Jesu in ah ama thukhun hong laih, a lui kizang thei nawn lo, a thak ah hong laih tak ciangin ah thukhun thak ah i phatna pen phatna tawh biakpiakna a piate i ve. Topa minthanna tang ta hen. Gan sisante hi nawn lo in ah tua phatna, Pasian min phat ziahziah, phatna i piak ziahziah pen phatna biakpiakna, the sacrifice of praise. Sacrifice a kici limlim nak le gangawh biakpiakna tamzaw i mitkha om pah i ve maw mang. Lai i deihna ah. Ahi zong thukhun thak ah tua hi lo in ah phatna i piakna pen, pahtawina Pasian tungah i piakna pen, tua phatna pen biakpiakna hi ci. I biakpiakna gansia zante tawi nawn lo in ah i phatna khempeuh pen biakna Topa'n hong laihsak hi ve aw. Khut beng khat vei Topa min pahtawi kik leng hoih inteh. I vekin dingto ni. Minute 2 hong gen lai ning ei. Pasian le mihingte kilamdan mahmahna, a min sungah a vangliatna koih, a thuneihna koih. A mite in ah tua Pasian tungah biakpiakna i tawi ding, biakpiakna i piak ding, gan sisan tu hun ah hong kal nawn lo in ah, ahi zong ama min siangtho i zat ding, ama min siangtho tawh amah i pahtawi ding Topa'n hong kal ahi ve. Tua pen the sacrifice of praise, phatna i biakpiakna ci ahi ve. Ute naute, innkuanpihte, i sanggamte, i ute, i nu le pa zong ci mai ni, ahih kei leh i tate. I deih bangin makaih siam lo ding hi hang, zong makaih khin zo lo ding hi hang. Ahi zongin Nipi ni main service ah innkuanpihte i paipih, ei mahmah i hanciamna, khangno kikhopna, khangno hi lo nangawn kei, khangno hi kei, hi nawn kei veng aw, ci nuam leng zong a kingah thei ding phial. Upapa bang ka theihkhelh kei leh khangno kikhop pelh ngei lo hi. A dang zong honkhat om ding hi hang. Biakpiakna, Pasian min tawh biakpiakna, ei mahmah pai ngiat a i tate i paipih denna pen phatna biakpiakna a omna a telte hihna hang hi. Topa minthanna tang kik ta hen. I nu le i pa khangah ci mai ni, hiah ko kei tungsiah kim ci mai, nu le pate lawki namte ci mai ni. I nu le pate hih thusimna thei vet lo ahi ve. Thusim thei vet lo ahih cianga amau huna phatna hanga biakpiakna om ngei lo ve. Nang le kei i khang i hamphat dan zia, sawma khat khong ei khensatna tawh pia, phatna khong ei khensatna tawh kuaman hong khaktan peuhmah lo. I nu le paten tha hong pia zaw lai, i upate siaten tha hong pia zaw lai, i lawm le gualten hong zawn kei. Hih khang hun, khang gilo hun a cih uh hang, nang le kei a dingin ah i khang hoih mahmah hun hi. Halleluiah. Halleluiah. Mi tampi takte a siat khang hun ahi phial zongin ah, nang le kei Pasian kiang hong tun dingin ah, Pasian biakinn hong pia in, siate hong pia in, khangno makai hoihte hong pia hi. I makaite i zahtakna pen i mukgah, i zungkhakna hi. Tuni-in ah i siate, i upate, i makaite, i pawlpi, i vek khempeuh a pangkhawm a, kithutuak taka phatna i piak pen the fruit of our lips. Khat bek i biakpiakna hi nawn lo. Lai Siangtho Lui lai-ah siampite khempeuh lak panin zong a lian penpen siampipa in ah amah bek in ah mi khempeuh a dingin ah biakpiakna pia a, ahi zongin nang le kei in ah tu hun tak ciangin ah i vek khempeuh in pangkhawm in ah the fruit of our lips, i vek khempeuh in i muk gah tawh lungkituak takin Pasian min phatna i piak pen biakpiakna siangtho thusiam thak hun ahi. Halleluiah. Hehpihna tawh keyboard khat hong tumsak un la, ka kam tawh hong phan ding cih tua tang khat le sak kik ci mai ni, tua sak khawm ni in ah, tua tak ciang thungetna a nei khawm ding hi hang. F, E tong. Ka kam tawh hong phat ning, i sa thei tam aw. Ka lungsim, ka kha khempeuh le, awsang khatin khutte lak to ing. Topa na lian. Ka kam tawh hong phat ning, ka bia lai maw. Ka kam tawh hong phat ning, ka lungsim. Kha khempeuh tawh, aw sang kha in khutte la to in. Topa na lian, nang na lian hi. Nang na lian hi Topa, phat dingin seraphim le vantung mite na mai-ah sun le zanin phat den a. Siangtho, siangtho, siangtho ci, siangtho ci. Siangtho, siangtho, siangtho ci, siangtho ci. Siangtho, siangtho, siangtho ci. A mailam ah i vekin a pai ni in ah, hehpihna tawh khut kilen ngeingai ni, i vekin ah, Topa aw, tukum phatna nop ka sak kum, ka mukin lungdam a koh nop kum hong hisak in ci-in ah, i gei a lemteng kilen ngeingai ni maw, i vek a kilen leng i vek a thu a kingetsak hi pah ziau e mate. Tua khit tak ciangin ah phatna ah, Pasian phatna piakpiakna ah talent om lo hi. Phatna. Hu sang thei khem Topa phat ding cih hi in ah, na hu na san theih nak leh talent kisam lo, siamna zong kisam lo. Ahi hang a kilawm zaw phatna bel om thei maw. Solo sa ding na leh bel na siam kisam e. Music tum ding na leh na siam kisam e. Ahi hang mimal hihna mah hi lo. I vek khempeuh Topa in ama min phat dingah hong deih. Ama min pahtawi dingah hong deih. Tua ahih manin ah kei la siam keng, kei thunget siam keng, siamna hong kal lo hi. Hu sang thei khempeuh, a ging thei khempeuh Topa pahtawina ding ci hi. Ute naute, tam gen nawn kei ning, i vek khempeuh in ah Topa tungah i lungdam koh theih dan, give thanks. Topa tungah i lungdam theih bangbang gen ning hi hang. Tua khit tak ciang a nihna ah, Topa tu kum sung khempeuh mah pen ka mukin nangma min pahtawina, nangma phatna a tam theithei ka genkhakna dingin ah, thusiate gen a ka kam in a ngaklah lohna ding, nangma thumanpha gen ding ka kam in a ngaklah zawkna ding, a lawpna ding ci-in ah, a thumna i muk i nuntakna thupha pia ding hi hang. I vekin ah khat le khat i lungdamna bangbang Topa tungah kiko in thu ngen khawm ni leh. Halleluiah. Amen. Topa Jesu na minthang tawntung ta hi. Nangma min phat nopsakna Jesu nangma min tawh na tate tungah hong tung ngiat ta hen. Jesu nangma min pahtawitawina, Jesu nangma tungah lungdam kohkohna Topa tukum khangnote a dingin Topa Pasian aw, aw thulu dingin, aw Topa nangman nong piak man ka lung uh dam ngiat hi. Khangnote sungah Topa Pasian aw, nangma tungah pahtawina, lasa, lawpna, khanlawhna hong tungsak in. Nangma min phatna laphuak hong kibehlapsak in. Nangma min phatna, chord at siamna, music tum siamna, nangma min phatna, aw ka khete uh, ka khutte uh, ka nuntakna khempeuh Topa Pasian, nangma min phatna dingin Topa lamdang takin, aw Topa, hih a PYD te Jesu nangma min tawh thupha ka pia hi. Nu le pate Jesu nangma min tawh thupha ka kipia uh hi. Khangnote Topa thupha hong piaksak ta in. Sunday school naupangte thupha hong piaksak ta in. Halleluiah, halleluiah. Topa Pasian aw, leitungah mi tampi takin kigensiatna, khat le khat ki-elna, khat le khat, aw, kimuhdahna dingin a piangsak theihna khempeuhte ah a kam un ngaklah in thu gen phial mah ta se leh, na mi siangthote Topa Pasian aw, ka kam mahmah uh tawh nangma min phatna tam theithei kong piak theihna ding thupha hong pia ta in. Halleluiah, praise God, halleluiah, amen. Topa lungdam ung, tuni takin na tate tauna, na tate phatna, aw na tate pulakkhiatna, hihte khempeuh a siangtho a limcin thupha hong piaksak ta in. 2020 kum sung tawntung khangnote i kam khempeuh Jesu na min tawh ka siansuah uh hi. 2020 kum sung tawntung hih PYD sungah nangma min phat nopsakna khanlawhna Jesu Khrist nangma min tawh tung ngiat ta hi. 2020 sung tawntung ka siate uh a panpih, ka siate uh itna kam ngiat, a zang tawntung dingin ah Topa khangnote kam Jesu nangma min tawh thupha ka pia ngiat hi. Ka upate uh itna, aw Topa Pasian, ka nupite uh itna, Khazih sungah, nangma sungah upna kibatpihte itna kammal ka pulak kum hong suaksak ngiat ta in. Na hehpihna kicingte sungah nakpitakin lungdam ung Topa Pasian. Aw hih pan ka ciah tak uh ciangin zong nangma hoihna in hong tonpih inla, zing ciang biakpiaknate ah a lamdang tak nangma Kha Siangtho nasepna hong musak zel ta in ci-in Jesu Khrist nangma min tawh hih thu teng kong ngen uh hi. Amen. Lungdam hi. Topa thupha.